ni'n cynnig gwasanaeth Gymraeg fel hanfod i'n holl leigion ni yma, achos fel i ni gyd yn gwybod mae lot o'r blant, yn enwedig plant bach, yn cael ei magu ar y lwydydd Cymraeg a dyn nhw ddim yn clywed Saesneg. Felly mae'n holl bwysig bod ni'n gallu cynnig darpariaeth Cymraeg ar eu cyfer nhw. Ni'n lwcus yng Ngheredigion, os ydych chi angen therbiaeth y lleferydd, allwch chi cael hwnna yn iaith cyntaf yn y Gymraeg. A wedyn mae'r plant lot fwy hwylus i siarad a'n dod allan o'i cregyn a'n amlwg ni'n gallu cyfathrebu yn llawn gyda'r plant na cael asesiad llawn hefyd. Felly fel gweithwraig o fewn yr bwrdd iechyd, ni'n defnyddio Cymraeg i e-bostio, i siarad gyda ein rheolwyr ar y ffôn, a wastad yn trial dechrau bob sgwrs yn Gymraeg. Mae gen i hawl.